Khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai gơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi yet lê. Ră ruai kơ tơlơi bruă tơm tăn kơ ană ƀôn sang, plơi pla Dega ta lĕ tŭ tui sem, laih dơ̆ng tŭ đing tơdruă mă bruă lŏn čar kĕ kri kơ kual hơjăn. Anŭn yơh blung hlâo mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ană ta ƀuh laih kơ tơlơi sui thun laih, yun blan laih. Tơlơi ta pơkah, tơlơi pơčut, tơlơi ngă ayăt, tơlơi lŏm ta, tơlơi ruai mưč tơdruă. Yua anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla. Gơmơi tơdah mơi ră ruai črâo anăn lĕ pô hmâo, arăng rơngot, arăng hil. Mrô sa arăng hil, mrô dua arăng rơngot mơ̆ kơ tơlơi anai. Anŭn yơh tơlơi mơi ră ruai anai lĕ biă mă mơi ƀu kiăng ră ruai ôh kơ tơlơi anai. Samơ̆ gơmơi ƀuh tơlơi pơmĭn met wa ayŏng adơi plơi pla ta lĕ tŭ khăng kơtrŏ đih. Anŭn tơlơi anai mơi hiăp pơwang đôč, abih bang bruă brơi ta tơ hlơi pô ñu hmâo pran jua mơsĕ anŭn, brơi ta ih thâo plih, brơi ih thâo pơdơi. Yua dah mơ̆ng mơi lĕ mơi thâo pô ƀơi mă bruă plư, pô ƀơi mă bruă sĭt mơi ƀuh, ayŏng adơi plơi pla. Yua dah rơnŭk ta anai lĕ ƀu djơ̆ rơnŭk đưm ôh. Khă dah ñu pơdŏp kơ dih kơ anai mơ̆ bruă ñu mă, ƀôdah ñu mŭt tơpul dih tơpul anai. Mơi trŭt mơ̆ng trang mạng xã hội ñu mơi thâo bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng tơm Facebook kơ ñu mơi mŭt, mạng xã hội mơi ñăp mơi thâo mơ̆, mơi lăng kơ bruă ñu hlơi ñu, bruă kơ̆t ñu ngă. Laih hlơi ñu pơkĕ. Anŭn mơi thâo. Khă dah ƀah ñu pô ñu lĕ mă bruă ƀôn sang, thâo khăp ƀôn sang, thâo djru ƀôn sang. Samơ̆ mơ̆ng hră mơar ñu dih, mơ̆ng tơlơi phôn ñu dih, ñu ƀu thâo khŏm ôh. Hăng hlơi ñu ngă mă bruă. Ñu mă bruă ƀôn sang hă ƀôdah ñu mă bruă pơkơrăng. Anŭn yơh ƀôn sang. Yua dah tơlơi anai lĕ mơi pơđung anai lĕ mơi yap abih bang bruă mơi kiăng pơdah tơlơi soh Yuan yơh. Samơ̆ kơ ñu hiư̆m pă, ñu prŭng, anŭn tơlơi ayŏng pơnah hlô adơi tah mơnơ̆m. Anŭn tơ sa čô hyu pơdai tlô ñu hmâo mơ̆ hlô hă. Tơdah ih hmâo khă, tơdah ih hmâo lĕ ñu hiư̆m pă, ñu dŏ hŏk, kơ đe lĕ ñu dŏ kơtưn. Ñu lĕ ñu djơ̆, ñu lĕ ñu thâo, ñu rơkơi ñu dŏ ƀôn sang. Samơ̆ kơ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp, ñu pơhiăp kơ hlơi. Anŭn tăp năng lĕ, ră ruai hĭ tơlơi hiăp hĭ đa ƀôn sang Dega, ƀuh tơlơi Jrai ta ƀu djăp ôh lah. Tơlơi Jrai ta kơƀah tơlơi thâo, ƀu hmâo ôh. Yuan, ñu hmâo tơlơi thâo lu. Anŭn ta kiăng ta kơ Yuan, ta mă bruă Yuan. Anŭn tơdah ta kiăng ta Yuan, bruă Yuan, Yuan bruă ta ta. Samơ̆ ta ta mă ôh mă bruă pơkơrăng. Tui kơ mơi ră ruai ta kiăng tơlơi čun biă ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm tŭ ah. Ta ƀuh ră anai. Lu ayŏng adơi ta ƀuh. Pô lĕ tơ dih gah Yuan, pô dih gah Yuan. Ƀu djơ̆ gah Yuan ôh. Brơi ih thâo. Tơdah ih kiăng mŭt gah Yuan, Yuan ƀu brơi ôh, yua dah ƀôn sang. Yua kơ tơlơi Yuan lĕ kơdrăp ñu pha hăng ană ƀôn sang Dega ta. Tơlơi nao pơ anih quốc hội Mi, ta brơi ih thâo. Hră jơlan mơ̆ tŭ rơkra lan. Ƀu djơ̆ rơkra pơ sa Đê, ƀu djơ̆ rơkra sa Jrai. Ƀu djơ̆ rơkra sa Yuan. Anŭn arăng tơm arăng čong jơlan kra lan anŭn lĕ mơ̆ tŭ ñu lĕ. Ƀing klĕ dăp ñu biăt lĕ anŭn mơ̆. Ƀing nao mă bruă đĭ čar lĕ anŭn mơ̆ ñu biăt anai yơh. Laih dơ̆ng ƀing thâo mă bruă đĭ piar lĕ anŭn mơ̆ ñu biăt. Samơ̆ hlơi truh pơ anŭk dih lĕ. Hlơi truh kơ bruă gơ̆, nao, hlơi nao truh pơ lan hma kơ weh lan hma gơ̆. Hlơi nao truh pơ sang kơ weh lan sang gơ̆. Hlơi nao truh pơ anih mă bruă quốc hội. Tơlơi črông sai kơ bruă lŏn čar, kơ bruă lŏn čar gơ̆. Anŭn yơh ta anăm pơmĭn ôh abih bang bruă pô dih lĕ gah Yuan, pô dih Yuan ƀu djơ̆ ôh. Brơi ih thâo pơñen. Tơdah ñu bruă kơ Yuan ih lăng bĕ, mơ̆ng trang ñu ih ƀuh yơh. Mơi ƀu djơ̆ pơgôm brơi pô dih, pơgôm pô anai ôh, brơi mơi ih thâo lŏ gŭ dăng ih yơh ƀôn sang. Wơ̆t tŭ pơ Việt Nam sĕ mơ̆. Brơi thâo pơñen. Tơlơi ta pơñik dăng ta, pơkah dăng pơta dăng tơlơi anŭn yơh pơmlâo kơ ta pô ayŏng adơi plơi pla. Ƀu hmâo đĭ piar ôh. Pơmlâo ta pô, laih dơ̆ng lŏn čar kăn tŭ kiăng lĕ mơ̆. Laih Yuan mơ̆ng anai ñu kơ hội ñu hŏk. Lu mơnuih kiăng mŭt kơ Yuan, yua kơ Yuan ƀu čum mơ̆. Huĭ lĕ pơ Mi dih biă dih, pơ Việt Nam dih lu pơmă. Ană ƀôn sang tơpơngư ta. Kiăng mŭt mă bruă Yuan, Yuan kăn brơi ôh. Yua kơ lĕ. Yuan lĕ ñu yua, ră anai lĕ ñu yua čang čai, yua hăng tơlơi prăk ih pih, ih pih prăk ñu, ñu ƀu yua ih ta. Ñu yua ih lĕ Yuan pia lợi dụng ñu đôč, lợi dụng ta đôč mơ̆ ră. Brơi ih thâo. Lĕ ih kiăng mŭt khĭp kơ ñu tăm mă đang kơ ñu, ñu ƀu yua. Kơsor ƀu khăp ih ƀu mơ̆. Mă bruă hăng ñu ƀu yơh. Hiư̆m pă yua hăng tơlơi tơpă hiăp. Lui hĭ, lĕ ƀu dưi dŏ trung ương ih ƀu yơh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn dơ̆ng ama ñu Ksor Phước. Laih dơ̆ng pơjưh mơ̆ bruă ƀu yơh. Ksor Ñăm pơjưh mơ̆ bruă ƀu yơh. Yua hơget lĕ? Ƀu dưi đĭ pơkŏ lĕ. Tơ ñu sel, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ră anai lĕ dŏng tơ plơi pla ta pơñă dŏng ta pô. Anŭn yua rơnŭk anai lĕ rơnŭk ta nao hăng tơlơi đăp năng ayŏng adơi ƀôn sang. Dah mơsĕ rơnŭk Phrô đưm dih tŭ pơdlê tlâo. Lu ană tring ƀôn sang ta pơdjai dăng ta pô. Ka ƀu lĕ Yuan mơ̆ pơdjai ta ôh. Ană ƀôn sang ta pô, dăng ta pô. Dăng pơkơdơ̆ng ta pô, pơdjai dăng ta pô. Tui kơ dŏ pơ Thái kơ ƀuh lu. Đa tơpul anai, đa tơpul dih, đa tơpul dih. Đa pơƀuh dăng ta pô kăn hiăp lĕ mơ̆ đa. Ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ kơ lĕ ngă, anŭn tơkrŭ mơ̆n hă. Anŭn tơkrŭ tơlơi krŭ kiăng kơ pơđĭ pô gơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn arăng tơña rai kâo kơ anai ruă rui. Yua hơget pă ƀing ih dŏ pơ Thái lu tơpul. Ƀu djơ̆ ru pơ tơpul mơ̆ng Thái ôh, ñu mơ̆ng Mi met wa, ñu mơ̆ng trŭn. Tui kâo thâo anh A, kâo hiăp anh A, anh A hiăp pơmang kâo, kâo lĕ tơpul anh A yơh. Pô hơčâo dơ̆ng, yang sai dơ̆ng ñu hiăp anh B. Ñu lĕ tơpul anh B mơ̆n. Tơdah ta lăng tơ anŭn anai jing ƀu hmâo phara ôh mơsĕ. Sơdai ngă lŏn met wa. Mơ̆ng Mi dih ayŏng adơi met wa khŏm trŭn tơ gơ̆p trŭn tơpul tơ, tơpul tơ kơ sa đôč, samơ̆ ta pơ anai ta pơrnŭm bĕ. Tăp năng anŭn mơ̆ng Mi tăm yơh trŭn, djơ̆ pô anai pơyơr gơnam dăm kơ ta mă hŏ. Gah Yuan. Anai kơ dăm gơnam anai pơyơr kơ gah ta. Ih ƀuh. Yua hơget lĕ ta pơhiăp tơ anŭn. Pơ ƀing Yuan ñu pơyơr brơi ta rĭm hrơi mă dăng kơp ta pô, kiăng djru ta pô ta ƀu ơ đa. Đa lĕ gah Yuan. Hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo mơi sa tlâo mơ̆, tơ kơ pô. Anŭn ră anai ră arăng kâo thâo abih bang arăng tơpul Đêga ta lĕ ñu ƀuh kâo mơi ruă wê lĕ ñu thâo ñu ră đing lĕ anai tơpul hlơi sơkơi anai anŭn ñu lĕ. Tơdah kâo mŭt hĭ tơpul pô B, pô B lĕ kơ C. Mŭt tơpul kơ C, C lĕ kơ A. Anŭn kơ pô lĕ jing kơ mơi dŏ tŏng yŏng ayŏng adơi ƀôn plơi pla. Samơ̆ abih bang bruă mơi kiăng pơrnŭm sa đôč. Yua hơget lĕ tơdah lĕ tơpul Mi, ƀôdah tơpul Yuan, tơpul Jrai anŭn lĕ. Ta thâo ta ruah. Anŭn yơh. Pơ anai mơ̆ tơ ñu tơpul pơ Mi dih ayŏng adơi plơi pla anŭn tơpul Wiă Mơčăm, anŭn yơh. Tơpul Ơi Mơtut, anŭn yơh. Tơpul Ană Čư̆, tơpul Y Duen. Pơ kơ Jrai ta soh, Đê ta soh, hiư̆m pă ta kiăng ngă tơpul rơdang tơpul. Anŭn ta dleh mơ̆ ta ruă wê tơlơi dih. Tơdah lĕ Mi Prăng anŭn kâo, Jrai anŭn, tui anŭn mă sa Jrai anŭn kiăng anŭn ta mă Mi Prăng anŭn yơh. Pơ anai mơ̆ tơ ñu dah mă Duen, kơ tơpul ta Jrai ta mơ̆, kiăng khăp ƀôn sang, tlaih ta ƀôn sang ta mơ̆. Pơ tơpul Wiă Mơčăm. Anŭn yơh, kiăng pơtlaih ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆. Pơ tơpul Wiă Mơtut, Ơi Mơtut anŭn hiư̆m pă, ñu kah pơtlaih ană ƀôn sang ta mơ̆. Anŭn yơh ta ƀuh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ană ƀôn sang ta lĕ pơrŭng dăng ta pô. Tơlơi anŭn ƀu yua ayŏng ƀôn sang. Anŭn rơkâo khăp pap abih bang met wa khŏm dŏ. Tơdah kâo mơi pơhiăp, ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ih pơyên kơ lĕ. Tơ kâo thâo ih, tơdah ih hmâo mông, ih hiăp điện trực tiếp kơ mơi, mơi hmâo mông lĕ kơ lĕ hăng tơlơi keh găl, hăng tơlơi phiăn gum gôp. Tơlơi ră anai lĕ, ta ƀuh lĕ, tơlơi dưi pă ñu dŏ, tơlơi dưi lĕ ñu dŏ mơ̆ng tŭng ao ta, tơlơi dưi lĕ dŏ mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta ayŏng ƀôn sang. Ƀơi bah ta anai. Tơlơi pơmĭn ta hiam, bah ta hiam yơh, ta thâo hiăp tơlơi luă gŭ ta pô. Khă dah ih ƀuh ñu mơñum ia hăng Yuan ta mơ̆. Ñu dŏ hăng Yuan ta mơ̆, tơdah ih thâo mă bruă hiam. Ñu ƀu hmâo dŏ hăng Yuan ñu dŏ ta mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm tơpul anŭn kơ ƀuh ană ƀôn sang Đêga ta sa đôč. Samơ̆ dăng ta pô lĕ pơngă dăng ta pô, kơ tŭ yua kơ anai. Pơñik dăng ta pô. Đa lĕ ayŏng anai, ơi khua lah. Khua mrô sa. Pô dih lĕ khua mrô dua. Pô dih lĕ khua mrô klâo. Pô dih lĕ khua mrô pă. Hiư̆m pă lĕ. Hơbơi khua ta biă. Anŭn yơh, tơlơi abih bang ayŏng adơi plơi pla. Mơi pia ruă wê kơ tơlơi anai lĕ kiăng rĭm čô mơnuih lŏn ala, ană čar kơmar ta ƀuh klă. Mơi mơđung, mơi dŏ phŏng tơlơi soh Yuan. Samơ̆ mơi lu ayŏng adơi hiư̆m pă lĕ ƀing ih ruă wê kơ tơlơi ruah, ruă wê kơ tơlơi ƀôn sang ta pô, Đêga ta pô lĕ. Ƀu mă tơlơi soh Yuan. Anŭn tơlơi soh Yuan tơ mă ruă wê. Ayŏng ñu pơnah hlô adơi tah mrŏm. Pơ tơdah ayŏng ñu ƀu khă adơi hiư̆m pă, ñu dŏ tah mrŏm nanao ñu yơh. Tơdah ih kiăng pơdê, pia pơdê anŭn ih khŏm kih mơ̆ sang ih thâo mŭt, mơnuih mŭt. Anŭn yơh ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh tơ ană ƀôn sang ta ngă soh tŏ tŏ ta kơ ƀu hmâo lĕ kơ ñu ôh. Kual ană biă ta anŭn. Ñu kơdâo mă ia tŏ ñu mă pô ih ƀu khă kơ ñu. Jing tơlơi anŭn ih pơdjai ñu pô. Ih khŏm lĕ, ih khŏm khă. Samơ̆ khă ƀu djơ̆ ih ñik, ih mưč kơ ñu ôh, samơ̆ plei ih hiăp hăng tơlơi keh găl. Hăng tơlơi kơmpŭ. Yua dah abih bang mơnuih ta ñu ƀu tŭ ôh, arăng mưč kơ ñu. Tơlơi pơmĭn ta arăng anai, anai mưč wa. Phung hơđeh tŭ, phung tha tŭ. Ih hiăp kơ hiăp tơlơi tơpă. Ñu hil ih, ñu ƀu kiăng či hiăp ih ôh. Ih hiăp tơlơi ŭn tŭ. Hiăp tơlơi luă gŭ, hiăp tơlơi mplư rơ ñu, ñu ơi. Anŭn abih bang phung djuai mơnuih mĕt wa. Anŭn kơ mơi ruă wê, anŭn tơlơi čun tơm anŭn mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang khăp ing ah. Mơ̆ng ƀing kông tơ̆ng mơi mơdah đĭ kơ tơlơi Jrai New Free, krăp rơmông, bơni ƀuôn sang khăp ing.